ما جاء من أمر الصائم بحفظ لسانه وجوارحه من المشاتمة، وما جاء في التحذير من قول الزور. Ini sesuatu yang mendatang dari perintah bagi orang yang berpuasa, بحفظ لسانه, dengan menjaga lidahnya, وجوارحه, anggota-anggotanya, من المشاتمة, daripada mencaci maki, وما جاء, dan sesuatu yang mendatang, في التحذير, daripada menakut-nakuti, من قول الزور, daripada ucapan nang berdosa, daripada ucapan zur yang mengandung dosa. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا كان صوم يوم أحدكم, apabila adalah puasa hari salah seorang kalian. Kalau takana hari itu kita puasa itulah, فلا يرفث, maka janganlah berkata-kata keji, berkata-kata kotor. Kotor pada syariat itu ya mengandung dosa tadi. Kotor pada adat ya nang calubu, carubu. Kotor pada adat. Ini bahasa tu bahasa, ada bahasa nang carubu ada. Nah, itu orang puasa itu merusak nih tu, merusak pahala puasa. Kalau bahasa santun ada memang bandanya nitu jua aja, tapi kada apa-apa orang mendangar. Kaya lampun lalakian, zakar, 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 kada apa-apa ai. Kada apa-apa lah mendangar. Zakar, zakar, kada apa-apa ai. Itu bahasa santun, bahasa kitab. Babinian, faraj, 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 kada apa-apa ai jua. Nah. Coba mun lalakian, zakar tu kita ganti lawan pak, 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 pak. Hanyar nggit papanya sudah. Nah, angin, apalagi nang disambung. Nah. Asa ada purun aku menyambat jua. Padahal aku baisi ai jua. Ampunku saurang aja ada purun aku menyambat. Pun bebinian, nah, ya. Mun bebinian, faraj, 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 ada bae. Coba mun napa aku nyambat napa, ada nyambat napa, napa aku. Kan sudah tetawaan ikam. Kan. Ada dia menyambat aku. Kan. Punya setrumannya kuat banar dah. ولا يصخب, dan jangan kuciak-kuciak. Nah, waktu nang anu puasa kuciak-kuciak di pasar. Di pasar, di mana-mana. Mamauki urang mendangar. فإن سابه أحد, maka jika mencaci maki akan dia seseorang, jangan balawanan. فليقل, hendaklah dia berkata di hati nah, إني صائم, aku puasa nah, aku puasa, jangan balawani nah. Gana batal pahala puasaku. Iyalah, kan itu aja ada ngalih kada. وعنه أيضا قال, daripada Abi Hurairah beliau berkata, قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، من لم يدع قول الزور, siapa tidak meninggalkan ucapan nang mengandung dosa, والعمل به, dan kada meninggalkan perbuat amal, kada meninggalkan amal perbuatan nang mengandung dosa jua, والعمل به, nya kada meninggalkan amal memperbuat به dengan dosa. Hah? Nya puasa, tapi inya kada meninggalkan perkataan nang mengandung dosa, inya kada meninggalkan anu, berbuat به dengan dosa. فليس لله حاجة, maka tidak ada bagi Allah hajat. Allah kada punya kepentingan, Allah kada punya artinya keinginan pada napa? Pada bahwa dia tinggalkan makanannya, وشرابه, dan minumannya. Artinya Allah kada peduli dengan puasanya, walaupun inya meninggalkan makan, walaupun inya meninggalkan minum, Allah kada peduli. فليس لله حاجة, maka tidak ada bagi Allah hajat pada bahwa dia tinggalkan makanannya, tinggalkan minumannya. Nah, itu. Kaifa kana sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, bagaimana adalah Nabi itu di bulan Ramadan. Wa ma yutlabu minal iktsar minal khairi fih, dan sesuatu yang dituntut dari bebanyak-banyak minal khair, daripada kebaikan, fihi, pada Ramadan. Bagaimana keadaan Nabi di bulan Ramadan? Lawan nangapa nang dituntut? Wa ma yutlabu, dan apa yang dituntut? Wa ma yutlab, dan nangapa nang disuruh daripada memperbanyak minal khair, kebaikan, fihi, pada Ramadan. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah baginda Nabi ajwadan nas, paling pemurah manusia. Wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan, dan adalah sepaling pemurah sesuatu yang didapat Nabi. Yakun tu bimakna wujida. Yakun tu tam. Dan adalah sepaling pemurah sesuatu yang didapati Nabi, diperdapati Nabi itu fi Ramadan, pada bulan Ramadan. Makin artinya pemurah, makin lebih daripada nang lain Nabi itu. Lagi urusan kebaikan. Jadi bila Ramadan itu harus bertambah kita kebaikan. Kalau di bulan lain kita kulir berjemaah. Nah, di bulan Ramadan kita aktifakan jemaah. Kalau di bulan lain kita kulir rawatib, qabliyah ba'diyah, di bulan Ramadan kita karasi nitu manggawi. Itu maka hatta yalqahu Jibrilu, sehingga menemui akan Nabi oleh Jibril. Wa kana yalqahu Jibrilu, dan adalah menemui akan Nabi Jibril fi kulli lailatin min Ramadan, pada setiap malam di bulan Ramadan. Fayudarisuhul Qur'ana, maka mendarasi Jibril akan Nabi Al-Qur'an, Al-Qur'an. Nah, jadi tadarus ya mendarasi, nah, Nabi membaca di hadapan Jibril, mendarasi, malancari hafalan Quran sidin. Ya, nang tadarus-tadarus sama kita-kita ini sekira bebacaan bagus. Jadi malam Ramadan tu bagus diperbanyak membaca Quran. Karena syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulannya Quran. Jangan di bulan Ramadan menjablay. Gitu. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh adalah Rasulullah itu, nah. Maka sungguh Rasulullah itu hina yalqahu Jibril, ketika menemui akan beliau oleh Jibril, ajwadu bil khair, lebih cepat dengan kebaikan. Pemurah tu kan cepat, artinya ibarat nang orang pemurah cepat itu, pemurah tu artinya berarti ajwad tu maknanya banyak. Ajwad, lebih cepat bil khair, lebih kencang dengan kebaikan, minar rihil mursalah, daripada angin yang bertiup kencang. Nang dilepaskan tu artinya nang kencang. Nah, Nabi itu lebih cepat dengan kebaikan di bulan Ramadan daripada angin yang bertiup kencang. An-nahyu anil wisal, larangan daripada menyambung puasa. Ada sana menyambung kita, ada sana dilarang, ada tahan jua kita, ya lah. Menyambung puasa ini bersambung. Senin sambung kada bebukaan sampai Selasa. Nyata ai kada tahan kita ini. Tapi bahari buhan sahabat tu daripada semangatnya dalam ibadat, mereka tu melihat Rasulullah tu menyambung, sambung buhannya jua. Jadi kada anu nih, kada nang buka Senin, sambung lawan Selasa pulang. Nah, semangatnya. Nah, dahulu kada dilarang. Nah, tapi karena Islam ini agama nang sesuai fitrah, lalu timbul larangan. Larangan kada bulih puasa basambung. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abi Hurairah, naha Rasulullah, mencegah Rasulullah anil wisal, daripada puasa basambung. Daripada puasa basambung atau menyambung puasa tu Nabi kada memberiakan, karena ini dari Allah nih. Dahulu memang sempat awal-awal tu kada papa, kada dilarang. Faqala rajulun minal muslimin, maka berkata seseorang daripada kaum muslimin, fa innaka tuwasilu, maka bahwasanya engkau tuwasilu, menyambung engkau ya Rasulullah, pian pang basambung ha. Pian pang basambung ha. Daripada semangatnya nih sahabat nini nih. Pian pang basambung ha puasa, kami handak kaya pian Rasulullah ai. Pian basambung, kami nyambung jua. Jadi kada Senin puasa misalnya lah, kada buka kada tu, kada sahur kada jua, langsung ka Selasa. Tahan lah ikam. Qala, berkata Nabi, wa ayyukum mithli, siapa jua dari kalian mithli, seperti aku? Siapa ngaran nang sama lawan diaku, jar Nabi. Kita kada sama, jar Nabi. Inni abitu, sesungguhnya aku, abitu, bermalam aku, yut'imuni, memberi makani akan aku Rabbi, Tuhanku langsung, wa yasqini, dan meminumi Tuhan akan aku. Aku ni malam tu nah walaupun kada makan, jar Nabi, aku langsung Tuhan nang memberi makani, Tuhan nang memberi minumi. Maksudnya napa? Ujar ulama pensyarah hadis, Tuhan memberikan kekuatan kepada Nabi seperti sebagaimana Tuhan memberikan kepada orang nang makan dan minum. Kan makan minum tu kada memberi bekas kalo. Nang maulah kita kuat ni bukan makanan. Tapi ja bila kita makan minum kuat, itu ngarannya hukum adat, hukum adat haja. Hukum adat nitu iqtiran, baimbai. Nah, karena tabiasa sudah kaya itu lalu dihukumkan itu. Padahal hakikatnya napa? Hakikatnya Allah kadanya nang artinya makan itu pang beri kekuatan lawan kita. Nah, begitu aku makan, begitu aku makan, Allah ciptakan kanyang dalam parutku. Begitu aku minum, Allah ciptakan hilang haus dari diriku. Nah, itu hukum adat memandang Allahnya nitu nah. Nah, jadi urang nang itu ngarannya napa? Tajalli, tajalli Tuhan tu. Bagi nang malihat Tuhan di situ tu, berarti Tuhan bertajalli ke hatinya. Ketika makan, nang dipandangnya tu kada makannya, kada nang memberi kanyang tu. Nang dipandangnya napa? Ketika aku makan nih, Allah, nah, tajalli situ. Allah bertajalli sehingga timbul kanyang. Jadi Allahnya nang manganyangakan. Kada makannya kada. Nang urang-urang nang tahijab tu napa? Nang tadinding jurang. Tadinding tu napa? Ketika inya makan, timbul kanyang mariga. Nang manganyangakan makan ti pang. Kada ingat di Allahnya. Nah, itu urang tahijab ngarannya, tadinding, urang nang tadinding nitu. Ini haus nah, minum ai. Urang nang tahijab, begitu minum, ampih haus. Siapa nang mahilangkan haus? Minum ti pang. Tu urang nang tahijab nitu. Tadinding inya, kada malihat hakikatnya. Nang sabujurnya tu nah, bahwa bukan minum nang mahilangkan haus. Tapi begitu urang, kalau urang nang tabuka hatinya, tabuka hati begitu haus minum. Hatinya tu malihat tajalli Allah, nampaknya Allah. Allah ni benampak dengan kudrat iradatnya. Allah mahandaki sakira kita ni ampih haus, dan Allah dengan kudratnya kuasa untuk menghilangkan haus dari diri kita. Nah, itu tuh. Itu ngarannya orang nang tabuka hijab, nang hatinya tu kada tadinding tu. Jadi nang anu tu bukan mata ini nang picak, nang picak tu hati. Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Nang buta itu bukan mata, tapi nang buta itu adalah hati nang ada di dalam dada. Nah, Rasulullah itu sidin kada perlu makan, kada perlu minum. Saumuran Nabi kada makan, kada papa. Saumuran Nabi kada minum, kada papa. Karena Nabi itu langsung Tuhan nang maurus. Nabi kada perlu makan, Nabi kada perlu minum. Sebenarnya, karena Nabi melihat, jar Nabi, aku Tuhan nang beri makani aku. Kada perlu makanan untuk kanyang, imbah Tuhan ciptakan kanyang, selesai. Imbah Tuhan ciptakan ampih haus, selesai. Kada perlu makan minum, Tuhan kada berhajat untuk menganyangkan kita kepada makanan. Tuhan kada berhajat untuk menghilangkan haus kepada banyu. Kada berhajat Tuhan. Nah, Nabi di situ baandak sidin. Nah, tapi Nabi ini ngaran membawa syariat, membawa syariat. Nah, lalu Nabi itu makan, minum, sakira kita-kita urang awam dari umat sidin ini melihat, oh, kaya apa syariatnya kita makan, kaya apa adabnya kita minum. Itu Nabi daripada anu sidin, takira umat sidin nang kaya kita-kita nini nah basyariat. Lalu sidin makan, minum. Berarti Nabi datang ke rumah, ada kalo? Hah? Nang hadis, ada kalo? Nang hadis semalam, minggu semalam, Nabi datang ke rumah, adakah makanan, jar Nabi, anu Aisyah. Kadada Rasulullah ai, jar Nabi, aku puasa. Han, kadada sidin makanan. Biasa sidin puasa. 3 bulan di rumah Nabi tu kadada banyala api di dapur, kadada. 3 bulan labih. Dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, 3 bulan kadada banyala api di dapur tu. Santai haja Nabi. Imbah pang jar, napa jar pian, ini syariatnya. Mun kada bamakanan kena dianggap mun kaya itu ja Islam, kada bulih makan kada. Selalu takuni urang ka bini-bini Nabi nang ada tuh. Imbah pang napa pian makan minum? Aswadain, dua, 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 dua nang kada manganyangi kada. Napa? Kurma lawan banyu putih. Ayo, sabigi kurma tahan lah ikam seharian? Tahan lah. Bila tahan, kita sabigi kurma aja lagi. Duh, sabigi kurma. Aswadain tu artinya kurma lawan banyu putih, itu haja. 3 bulan, 3 bulan. Ya kan? Ai, urang kada memandang makanannya lagi, urang kada memandang minumannya lagi, hakikatnya tuh. Nah, jadi jar Nabi, aku kada sama lawan buhan ikam, bauntung ai, jar Nabi ka bubuhan sahabat nih. Aku ni Tuhan nang memberi makani, Tuhan memberi minumi. Buhan sahabat karas. Falamma abau, maka manakala anggan mereka, kada Nabi, kami handak kaya pian ti pang. Pian artinya, pian basambung puasa, kami, pian ni sudah dijamin surga, pian ni sudah artinya mulia di sisi Tuhan. Kami ni siapa? Puasa, masa kami puasa artinya nang nyaman, nang buka sahur, buka sahur. Kami handak kaya pian aja. Falamma abau, maka manakala anggan mereka sahabat, ayyantahu, bahwa mereka berhenti, anil wisal, daripada basambung puasa, wasala, menyambung Nabi, bihim, dengan mereka, yauman, sehari, tsumma yauman, kemudian hari berikutnya. Oh, hari berikutnya. Kebetulan nang itu tuh sudah nang hari ke-28. Sambung Nabi ke-29. Tsumma ra'au hilala, kemudian Nabi melihat hilal, bulan sabit, tanda hidup, tanda hari raya, tanda anu bulan Syawal muncul. Nah, ampih ai puasa. Tsumma ra'au, karena Idul Fitri haram puasa. Jadi artinya 28, sambung Nabi 29, sambung Nabi nih 2 hari nih, 28 ke 29 sambung Nabi. An puasa tu kan bisa 30 hari. Sakalinya pas hari 30 itu, malam harinya timbul di langit bulan sabit nang menandaakan hari raya. Lalu kada puasa Nabi, kada puasa karena haram puasa Idul Fitri. Tsumma ra'awul hilala, kemudian melihat mereka akan hilal bulan sabit, tanda hari raya isuk, hari ketiga hari raya. Faqala, maka berkata Nabi, "Lau ta'akhkharal hilalu, jikalau talambat bulan sabit, seandainya kada muncul bulan sabit," jar Nabi, "lazidtukum, kutambahi kalian nih." Itu kal munkili lahum, kal munakkil, kal munakkili, seperti urang nang mahukum bagi mereka. Dihukum, munakkil itu artinya nang mahukum, tankil, mahukum bagi mereka. Munakkil itu artinya mahukum, Nabi itu handak mahukum mereka. Karena mereka ditangati kada maasi, sahabat nih handak dihukum Nabi, ai sudah jar Nabi, handak dilanjur Nabi, sudah kita puasaan. Jadi sehari puasa kada bebukaan tuh. Hidup 28 puasa, hidup 29. Caka tiga, caka kada timbul bulan, 30 puasa pulang tuh, kada bebukaan, kada besasahuran. Tapi pas hidup 30, jadi puasa berarti bulan itu puasa 29 hari aja tuh. Kan bulan Arab bisa 29, bisa 30. Kal munakkili lahum, seperti urang nang mahukum bagi mereka, hina abau, ketika mereka enggan, ayyantahu, bahwa mereka berhenti. Berhenti daripada wisal. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Rasulullah, daripada Ibni Umar, daripada Abdullah bin Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah naha anil wisal, melarang daripada bersambung puasa. Naha anil wisal, melarang daripada bersambung puasa. Qalu, berkata para sahabat, fa innaka tuwasilu, maka bahwasanya engkau pang bersambung ha, ya Rasulullah. Fa innaka, maka bahwasanya engkau, tuwasilu, menyambung puasa, ya Rasulullah. Pian pang menyambung puasa ha juaan, kayak tadi kisahnya. Qala, berkata Nabi, inni lastu kahaiatikum. Nah, bacaannya, inni, sesungguhnya aku, lastu, tidaklah aku, kahaiatikum, seperti keadaan kalian. Aku ni kada sama lawan buhan ikam, jar Nabi. Inni ut'amu, sesungguhnya aku diberi makani, wa usqa, dan diberi minumi oleh Tuhan langsung. Seandainya Nabi kada handak bawa makanan, Nabi kada apa-apa. Nabi kada berhajat kepada makan minum sebenarnya. Nah, langsung Tuhan. Tapi Nabi itu syariat sidin menjagaakan lawan umat sidin nang lamah-lamah kaya kita nini. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Daripada Abi Sa'id Al-Khudri, beliau mendengar Rasulullah akan Nabi yaqulu, bersabda, la tuwasilu, jangan menyambung puasa kalian. Fa ayyukum arada ayyuwasila, maka siapa jua dari kalian menghendaki bahwa dia menyambung, falyuwasil, maka hendaklah dia menyambung, hatta sahari, sehingga sahur. Artinya ini apa artinya begitu buka puasa, anu artinya napa, bukaakan puasa dahulu, biar minum banyu, atau nang sunnahnya kurma tiga bigi minum. Ayo lagi. Karena sampai sahur, tetap disuruh Nabi besahur. Nah, tetap disuruh Nabi besahur. Nah, ini bisa jua sebelum anu, sebelum timbul larangan apa, wisal ini nah. Wisal nang bujur-bujur. Jadi bertahap, dahulu wisal tu boleh kan, awal-awal puasa tu boleh. Seperti kayak tadi kan Nabi. Nah, jadi Nabi itu dalam menerapkan hukum tu sidin perlahan, perlahan. Nah, jadi dahulu puasa tu boleh bersambung. Kada bebukaan, kada besahuran. Kada bebukaan, kada besahuran. Ada nang sampai 2 hari, kayak tadi kan buhan sahabat, sampai 2 hari mereka tu bersambung puasa. Nah, kayak di atas ini 2 hari sampat tuh. Nah, lalu Nabi itu melarang itu, untuk melarang itu sekira sahabat itu buka waktu maghrib, buka waktu sahur, besahur. Nah, itu Nabi perlahan tuh. Ya jar Nabi, bila handak besambung jua, ayo sampai sahur, jangan kada besahur, jar Nabi. Nah, ini nih pula anunya. Nah, amun hadis di atas tadi dasar kada bebukaan, kada besahuran 2 hari tuh, seandainya kada hari raya bisa 3 hari tuh. Nah, lalu jar Nabi pulang, nah, bertahap nih. Artinya bila kada kawa jua, jar Nabi, kada besambung, punya handak besambung tu pang puasa, sakira asa nahap, asa mantap puasa, ayo, tapi sambung sampai sahur, sampai sahur barangnya Nabi. Ini bertahap terus, tadrij artinya. Qalu, maka berkata sahabat, fa innaka tuwasilu, pian pang besambung ha. Sesungguhnya engkau tuwasilu, menyambung puasa pian pang, kada buka kada sahur, kada buka kada sahur. Qala, berkata Nabi, inni lastu kahaiatikum, sesungguhnya aku tidaklah seperti keadaan kalian. Inna li, sesungguhnya bagiku, mut'iman, urang nang memberi makani. Yut'imuni, nang memberi makani si mut'im akan aku. Aku ni baisi mut'im. Inna li mut'ima, sesungguhnya bagiku ada mut'im, nang memberi makan, iya Allah. Yut'imuni, nang memberi makani akan aku. Yut'imuni, nang memberi makani langsung akan aku. Wasaqiyan, dan aku ni baisi saqiyan, urang nang meminumi. Yusqini, nang meminumi akan aku. Jadi aku kada sama, jar Nabi, lawan bubuhan ikam. Nah, akhirnya perlahan, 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 akhirnya timbul ketetapan bahwa artinya hukumnya haram sama sekali, haram sama sekali bersambung. Kada boleh tu pang bersambung puasa. Pokoknya bila waktu berbuka harus buka. Nah, itu. Waktu berbuka harus buka, kada boleh bersambung. Masalah sahur pang, nah, masalah sahur itu sunat aja. Nang penting begitu azan maghrib harus buka, buka, kada boleh bersambung, kada buka. Harus dipacah puasa tu, harus di apa, dibatalakan puasa dengan makan minum. Dengan makan minum atau nang lain kada apa-apa. Atau dengan nang penting puasa ketika azan maghrib harus batal. Nangapakah? Terserah aja. Ada sahabat, dari sahabat ada seorang bahari salafus saleh itu. Sidin tu bila besahur, bila buka puasa itu dengan membatalakan puasa, napa? Begitu azan maghrib, amun urang kan makan minum, sidin kada, dengan berhubungan laki bini. Begitu azan maghrib, langsung. Nah, itu. Ada nih tuh daripada anunya tuh. Daripada ganasnya tuh aja. Nah, kemudian waktu sahur minal lail, waktu sahur di malam hari. Amun buka wajib buka, membatalakan puasa nitu bila sudah azan maghrib wajib. Nah, kalau sahur pang, nah itu sunat, sunat. Jangan kada besahur. Nah, ini jelasakannya nih. Bebinian nih banyak nang handak apa ngarannya? Hah? Hah? Buka puasa selajur lah. Puasa selajur. Padahal kada baik puasa selajur tuh. Ya, kulir bepuat ya lah. Kulir bepuat. Bismillah. Bila handak tamat dibanyaki tu pang baca kita. Dibanyaki tu pang baca. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.